Oroboti ronde nigo abanto baria bamenyete noborema babere bagwesokia bene naboigo okogania gosiirwa, erinde koegendereria ase obogima bwabo. Gokwana oyomo obo chingaki are gosangana egetaseni kia Ndize TV ase erieta Addison Nyamwaya, oyio omenyete noborema korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba, Nigo aaganirie abateneneri baria bakorika baria bamenyete noborema koenekia buna nkobarika bare gwancherera konde gwensi gotaiyo. Nonya nabo nigo abagakoenekia egati yabo nigo babeire bakoigwa ase egeka ase korende aborie eserekari y'ekaunti ya Nyamira koenekia buna nkobekera emeroberi emeikeranu na barabwo babe bakonyora ogosira okwo. Bono nabo tobwate obokong'u abanto baria toremarete, naende twebire, otwebire esababu titori goikwa ang'e na baria batousekaine bagotoika ang'e bare abagambi. Nabo bono togocha twatebigwa ng'a nkorikwa tore, twarikwa erecord yatigara ase bare ntokomanya ase egocha yachia, ase eng'encho inche bono buna oyomo obo twararikarikirwe boire boire, togoteba ngokonywa tore. Nogokonywa okaba amateba ng'a yaya ng'a aye, aye yaya togokonywa, inche gopima rende gose inche ninde marete. Oboremo obo nomborobio obo bakobwatia, naende oboremo obo ekero bakobobwatia, yaye gaikera abanto aba bono barobwo baritayire, baikera baegwa chibesa buuya, babaa chibesa kogenda kogenda. Nonye na abarende bakarikire ng'a ebirema nkoegwa bire chibesa, ng'a intwe bono togocha twabarwa. Naende ekero omogambi oyio oito omonene atebete ng'a abanto toriki twensi, tomanye mbokong'u ki tobwate, na tonyore chobobesa obwo boke iga twegendererie rende bono buna ntobwate nonye na efamiri, nonye na ebimonto ntobwate togosomia. Ng'ai bono togocha intwe twabarwa, ekiagera ntoremarete ntorochekaine, kiamanya koba ng'a yaya bakoigwa ng'a mbaria baremarete pi. Iga bono onye ntige enyimba eye inse, ti ninyare kogenda moroche, nkonya ngotiga enyimba eye inse, nabo nkwagura gochia aria ekero barore ng'a bono nsa chinde tinyenyareti nko nkogenderera nyimba eye, bono totakonyiri rende, naende bono buna twebire igo, ng'ai togotama gochia. Nabo tari ase ogotama gochia, chinka chiria chiaito ng'aki chigokonyeka naintwe ekero naintwe abana baria baito babe. Ekero togocha goikera abakungu mbari gototama rende goetera gotabarageria baigote, eserekari bono tokoboria nere etenene boronge, ebeke ebange ebinto biaye boronge, naintwe ebinto ebi ekore gento ki eke, bitoikere. Onye mbire gotoikera, mosuko nabo toraandamane iga to twagure mpaka chiofisi echi chiabo, na tomenye oo batonyoe nyomba eyemo tomenye ororo, ekiagera korwa nka twakorire ki? Ntomanyire toserime etonga chisese, nonya gochia esese ekare konyora amatorongo isiko aa, intwe ng'ai toragende konyora korwa bono.